א גוט מועד, מיר געפינען זיך אין חול המועד פסח, וואס דער יום טוב פון פסח האט דריי נעמען, אין תורה הייסט עס חג המצות, אין חזל הייסט עס חג הפסח, און אנשי כנסת הגדולה האבן עס א נאמען געגעבן זמן חירותינו חג החירות. אין דעם שיעור וואס מ'וועט יעצט זאגן וועט עס זיין געבונדן ווי ווי לערנט זיך אפ חירות אין הלכה און ווי לערנט זיך אפ חירות אין תורת החסידות. יא, די ערשטע זאך בעצם איז דאך די גאנצע הנהגה פון ליל פסח און פון סדר פסח און גאנצער פסח איז אלעס דארף זיין אין אן אופן פון פון חירות. דער ענין פון חירות דריקט זיך אויס אין דריי זאכן. די ערשטע זאך דריקט זיך עס אויס אין חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, ממש אזוי ווי ער גייט ארויס איצטער בדרך חירות. די צווייטע זאך איז הסבה, הסבה כדרך שהמלכים, אזוי ווי א מלך איז מיט א גרעסטע ברייטקייט. און די דריטע זאך איז די ארבע כוסות, ארבע כוסות תקינו רבנן לחירות, זאגט די גמרא. וואס איז דער פשט? א כוס יין איז מצד שמחת יום טוב, אבער א ריבוי פון כוסות יין, דאס איז מצד חירות. וויפיל דער ריבוי זאל זיין, דאס איז שוין דריי דעות אין דעם. אין שולחן ערוך ווערט אנגענומען, אין שולחן ערוך פון אלטן רבי'ן, אז דאס איז כנגד די ד' לשונות של גאולה. דער עצם וויין, די ערשטע זאך, איז פשוט איז שמחת יום טוב. מרבה זיין בכוסות, דאס איז א ענין פון דרך חירות. וואס עפעס דווקא דער ריבוי זאל זיין פיר און נישט זעקס און נישט אכט און נישט דריי, דאס איז צוליב ד' לשונות של גאולה. הייסט דאך אז די ד' כוסות תקינו רבנן משום משום חירות. דאס איז די דריי זאכן. קומט דער רבי"א, דער ראב"ן, נאך נאך זיי אויכעט דער מהרי"ל, און זאגט אז היינטיגע צייטן זאל מען נישט פראווען קיין הסבה. ער זעט נישט ער זעט נישט אין הסבה קיין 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 חירות. און דער מהרי"ל דריקט זיך אויס נאך שארפער. הסבה זאגט ער חירות? ס'זעט אויס אדרבה זה נראה כמו חולי, אז ווי א קראנקער מענטש זיצט אנגעשפארט, אבער א נארמאלער מענטש וואס עפעס זאל ער נישטא קיין חירות, נישטא קיין הסבה. פרעגט ער די פשוטע שאלה, וואס ער קריגט זיך מיט א משנה? ערבי פסחים איז וואס לא יאכל אפילו עני שבישראל לא יאכל עד שיסב, הסבה איז א חלק אין די הלכות פסח, און וואס טוט ער מיט די פערטע קשיא פון הגדה? השתא כולנו מסובין, מ'דארף עס אויסרייסן? דאך א דבר תמוה, האסט א קשיא האסט א קשיא. אבער זאגן ס'איז נישטא קיין קיין הסבה וואס איז? אדרבה דאס איז א ענין ווי די מהרי"ל זאגט ס'איז נאר א ענין פון פון א אזוי ווי א נראה כחולי. דארף מען זאגן א תירוץ דא אן אנדערע יסוד אינגאנצן. דער גאנצער מציאות, עס איז דא דריי זאכן, יא, חייב להראות עצמו, הסבה און ארבע כוסות. די צוויי זאכן. הסבה מיט ארבע כוסות זענען נישט קיין יסודות, זיי זענען תוצאות. ס'איז דא איין מקור. דער מקור איז חייב אדם לראות אדער להראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, דאס איז דער מקור, און אין דעם קען מען נישט זיך שפארן, מען קען זיך נישט דינגען, ס'דארף זיין נאכמערער, אז אין משנה שטייט בכל דור ודור, קומט דער אלטער רבי אין תניא אין סימן מ"ז און זאגט ער נישט נאר בכל דור ודור נאר בכל יום ויום. פון וואנעט נעמט עס דער אלטער רבי אז אין משנה שטייט בכל דור? ווער זאגט אז אין בכל דור דארף זיין בכל יום? איז לכאורה פשוט, דער אלטער רבי מצרף ביידע משנה'ס, די משנה אין פסחים פון קט"ז, חייב אדם לראות את עצמו, און די משנה אין ברכות, לא זכר שתהא יציאת מצרים בלילה שנאמר למען תזכור את יום צאתך ממצרים ימי חייך ימי חייך הימים כל ימי הלילות. זיי מצרף ביידע משנה'ס איז עס נישט נאר בכל דור ודור נאר ס'איז בכל יום ויום. גיי נישט אריין איצטער וואס דער חילוק פון ליל פסח ביז אלע יציאת מצרים דאס איז א נושא פאר זיך איז דא זעקס נפקא מינה'ס אין דעם אין דעם זכירת יציאת מצרים ווייל אין זיי איז נישטא קיין דין פון חייב להראות את עצמו. נאר ליל פסח איז דא א דין פון חייב להראות את עצמו, אבער זכירת יציאת מצרים דארף זיין ביי אלע, אלע טאג. דאס איז דער יסוד. וויבאלד אז דער יסוד אין ליל פסח איז חייב לראות את עצמו, להראות את עצמו, ביידע זאכן, דער פלא איז אז דער רמב"ם זאגט להראות, און דער אלטער רבי גייט בעקבותיו און זאגט להראות. און ביידע סיי דער רמב"ם סיי דער אלטער רבי איז דער רמב"ם אין זיין סידור צום סוף אין די הגדה זאגט ער לראות און דער אלטער רבי אין שולחן ערוך זאגט ער להראות און אין הגדה זאגט ער לראות. ווי שטימט דאס ביידע זאכן? דער זעלבער מענטש, די זעלבע אידעע וואס זאגט אין דער חילוק פון להראות ביז לראות איז פשוט. לראות איז א זאך פאר זיך, ס'איז דיינע א פרייוועט זאך. חייב להראות איז א הפגנה, דו דו ווייזט ווי דו ביסט בחירות ממש. פון וואנעט נעמט דאס דער רמב"ם? וואו שטייט אין משנה? וואו שטייט אין משנה אז מ'דארף להראות? איז לכאורה פשוט. די גמרא זאגט אין קט"ז, אמר רבא, וצריך שיאמר ואותנו הוציא משם, ס'איז דא א דין פון דיבור, נישט נאר פראווען דעם סדר, נאר דו דארפסט זאגן ואותנו, אונז, הוציא משם. זאגט דער רשב"ם, וואס דארף איך עס זאגן? כי צריך להראות את עצמו איז די זעלבע זאך ווי דער רשב"ם האט אפגעלערנט דעם רבא, איז די זעלבע זאך האט דער רמב"ם אפגעלערנט. אויב ס'איז א דין פון דיבור, וואס וואס דאס איז א ענין פון דיבור? דארפסט זיך שפירן אזוי ווי אזוי ווי יציאת מצרים, וואס עפעס דארפסטו זאגן? ווערט א נייער דין פון להראות. אפילו נאך א מקור, אין ירושלמי שטייט אז די גאנצע סיבה איז להודיע שיצא לחירות. האסט ביז איצט אנגעשפארט רייד, דו ווייזט מיט דעם אז כולם יצאו שוין אזוי און אזוי. סתם א הערה אין דקדוק איז בעצם לראות מיט להראות איז איין זאך. ס'איז דא דריי מאל אין תורה וואס עס שטייט וואס עס שטייט אן א ה', להראותכם הדרך איז להראותכם, להנחותכם איז להנחותכם. איז למעשה אין משנה שטייט נישט קיין ניקוד. דאס קען זיך לערנען לראות מיט להראות. דער חוסר ה' איז א נארמאלע זאך אין תורה. סתם א הערה. טוב, בכל אופן. דער מקור פון חירות איז צריך להראות את עצמו, דאס איז דער מקור. די הסיבה איז א תוצאה. אויב דאס איז נישט מער ווי א תוצאה, דאס קען זיך בייטן. פארוואס האלטסטו אז הסיבה איז א גוטע זאך, ווייל כדרך המלכים, דאס איז געווען אמאל. אבער היינטיגע צייטן איז נישט אזוי, מענטשן זיצן נישט בהסיבה, קראנקע זיצן נישט בהסיבה. אה דאס ווערט א, דאס וואס די משנה זאגט, דער צריך להסב, דאס איז נישט הסיבה אלס הסיבה, דאס איז הסיבה אלס חירות. איז אויב דער מקור איז דער צריך להראות עצמו, קענסטו זאגן. בסדר, דאס איז געבונדן חירות, אויב היינט זעט מען נישט אז דאס איז חירות, דארף מען נישט קיין הסיבה. מילא גייט אראפ די קשיא. פשוט. וואו דריקט זיך אויס נאך מער דער גאנצער ענין פון דרך חירות? נישט נאר אין הסיבה, נישט נאר אין ד' כוסות, זאגט דער אלטער רבי אז ס'כדאי אז א צווייטער מענטש זאל מוזג זיין די כוסות, זאגט דער אלטער רבי דרך חירות. א צווייטע זאך, הלל, הלל דארף מען זאגן בעמידה, פסח קען מען נאר זאגן בישיבה ווייל ס'איז דרך חירות, זיצט ברייט. א דריטע זאך איז א מטבע לשוני וואס דער אלטער רבי זאגט, א אויסערגעווענליכער מטבע לשוני, וואס מיר זען בעצם ווי טיף ס'ליגט אין דעם. לפיכך צריך לעשות כל מעשה לילה זה דרך חירות, כל מעשה לילה זה דרך חירות, דריקט זיך דא אויס אין אלע דריי זאכן, סיי אין מזיגה, סיי אין הלל, סיי אין אלץ וואס דו טוסט איז דרך חירות. אין דעם אין דעם ענין פון דרך חירות איז דא בעצם א הבחנה צו מען זאגט דרך חירות אדער זכר לחירות. וואס איז דער חילוק? זכר לחירות איז א מזכרת, דו זאגסט אלע שבת זכר ליציאת מצרים, נו וואס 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 ווערט געשען יענעמאל? דו גייסט נישט ארויס פון די כלים, דאס איז א זכר, זכר ליציאת מצרים. אבער אויב דו זאגסט דרך חירות, דרך חירות הייסט א הנהגה, ווי דארפסטו זיך פירן בשעת דו עסט, בשעת דו טרינקסט, בשעת דו שפארסט זיך אן, בשעת דו ביסט מוזג, בשעת דו, דארף מען זען אז דו אז דו האסט א דרך חירות. ר' חיים בריסקער בדרך כלל ברענגט נישט קיין אחרונים, חידושי ר' חיים על הרמב"ם, דאכט זיך איינמאל ברענגט ער דעם מנחת חינוך, אבער אין חידושי הגר"ח פון ר' חיים אויף מסכתות איז נישט נאר וואס ער נישט נאר וואס ער ברענגט, ער ברענגט אויך נישט דארטן כמעט, אבער ברענגען ברענגט ער דעם אלטן רעבן, איינציגע פלאץ, אין פסחים צדיק ט', און ער זאגט אזוי כתוב בשולחן ערוך הרב שטייט אזוי אין תע"ב אף על פי שבכל השנה טוב למעט בכלים נאים זכר לחורבן, אבער מכל מקום בליל פסח טוב להרבות בכלים נאים, שיינע כלים כפי כוחו, אפילו הכלים שאין צריך לסעודה, אין מהרי"ל שטייט נאך מערער, אפילו די כלים זענען נישט דיינע, ס'איז געליגענע, ס'איז פון א גוי, לייג דאס אוועק אויפן טיש, יסדרם יפה על השולחן לנוי, שיינקייט, זכר, זכר לחירות, דאס איז א מהרי"ל. זאגט ער כתוב בשולחן ערוך הרב אז דער לייגן די שיינע כלים אויפן טיש איז א זכר לחירות, אבער דער ווילנער גאון אין ביאור הגר"א זאגט אויף די הלכה אין שולחן ערוך, אין שולחן ערוך איז דאס נאך מער בקיצור, אז לייגן אויפן טיש שיינע כלים, זאגט ער, דרך חירות. זאגט רבי חיים אז דער גר"א איז גערעכט. פארוואס? אין משנה שטייט לא יאכל אפילו עני שבישראל לא יאכל עד שיסב. זאגט רש"י און די זעלבע זאך זיין אייניקל דער רשב"ם, ביידע זאגן להסב במיטה על השולחן. וואס איז דער על השולחן? הסיבה איז וואס מען זיצט, ווי קומט אריין ווי קומט אריין על השולחן דא אין הסיבה? זאגט ר' חיים, א ר' חיים, הייסט דאך אויס אז דער שולחן איז א חלק אין די הסיבה, נישט נאר וואס דו זיצט און ווי דו זיצט, אבער דו דארפסט אויכעט זיך אנשפארן אויפן טיש. איז אויב שולחן ווערט א חלק אין די הסיבה, און הסיבה איז דאך דרך חירות, איז די כלים וואס דו לייגסט אויפן שולחן איז אויך דרך חירות. רבי חיים. דא זאגט ער אז דער גאון. איז מער גערעכט ווי דער אלטער רבי. אויף דעם וואלט איך געוואלט געבן א השגה. רבי חיים זאגט נאכמער אז אויב דער שולחן ווערט א חלק אין די הסבה, איז אויב דו זיצט נאר און ס'איז נישטא לעבן דיר קיין שולחן, האסטו נישט יוצא געווען מיט הסבה. די ערשטע שאלה פרעג איך פשוט, גיט א קוק טון אין שולחן ערוך מחבר, נישטא אזא זכר אז הסבה דארף מען האבן מיט א שולחן. אויף די אמאליגע קליינע טישן איז אוודאי די כלים האט מען נישט געלייגט אויף דעם טיש, ס'איז קוים געווען אויף די מצות, עוקר את השולחן איז געווען אזוי א סטענדער אזא טישעלע, געווען א גרויסער טיש וואס דאס איז געווען אינמיטן, און דארטן האט מען אוועקגעלייגט די שיינע כלים. שטייט נישט אין שולחן ערוך א האלבן ווארט. אלץ אויפן שולחן, ס'איז געווען קליינע טישעלעך, אזוי געווען אמאל, עוקר את השולחן, וואס הייסט עוקר את השולחן? א שולחן איז מען עוקר? איז נאר אמאל אז מען האט גענומען דעם טיש און עס געלייגט אביסל אין א זייט, שפעטער האט מען עס צוריק געברענגט. ס'איז נישטא א האלבן ווארט אז צוזאמען מיט הסבה דארף זיין. דאס איז איין שאלה. איז קלאץ קשיא. א צווייטע שאלה, מילא דו זאגסט אז לכתחילה מילא, בדיעבד אפילו איז ער נישט יוצא קיין הסבה. אין צייט אז נישט קיין ראשונים און נישט קיין אחרונים קיינער זאגט נישט אזא הלכה. א דריטע שאלה איז אזוי, רבי חיים וואלט געווען גערעכט אלס א דיוק א דיוק אין רשי, רשי מיטן רשבם זאגן על השולחן, וואס מיינט בסדר אקעי, אבער נישט אין הלכה. וואלט עס געווען אין הלכה וואלט עס געווען אין שולחן ערוך, וואלט עס געווען אין א דין ראשונים און אחרונים, נישטא אזא זאך. עס איז נישט מסתבר אויכעט, ווייל הסבה איז א דין אין זיצן, נישט נישט קיין שולחן. האב איך געטראכט, ס'איז נישט אזוי פשוט. איך קוק אין צוויי סימנים אין אלטן רעבן וואס רעדט זיך וועגן די ליל פסח, תע"ב און תע"ג, טרעף איך אז צען מאל זאגט דער אלטער רבי דרך חירות אויף געוויסע זאכן, צוויי מאל זאגט ער זכר לחירות, איינמאל דא, און א צווייטן מאל אין סעיף י"ד, ער איז מסביר וואס איז דער ענין פון וואס מען זיצט הסבה דווקא ביי אכילת מצה, ביי כורך, ביי ד' כוסות, זאגט ער ווייל די אלע זאכן האבן חזל מתקן געווען זכר לחירות, אבער כוסות, כורך, וכו' וכו'. זאג איך דאך הלא דבר, אויב צען מאל ניצט ער זיך דרך חירות, נאר צוויי מאל זכר לחירות, הלא דבר. האב איך געטראכט אזוי. דרך חירות איז שייך אין א דין אין דעם גברא, אז דער מענטש ווי דארף ער זיצן, כדרך המלכים, ס'איז א דין אין גברא, אבער אין א תקנה איז נישט שייך צו זאגן קיין דרך חירות, מ'האט מתקן געווען אז אין קידוש זאגט מען זכר ליציאת מצרים, זכר, ס'איז א זכר, מ'האט מתקן געווען, פארוואס האט מען מתקן געווען ארבע כוסות און נישט און נישט דריי, מצות איז דריי און כוסות איז פיר, ווייל דאס איז זכר לחירות, וגאלתי והצלתי וגאלתי וכו' וכו'. פארוואס האט מען מתקן געווען אז אויפן טיש דארף ליגן שיינע כלים? אלס א זכר לחירות. אויף תקנה נישט שייך קיין די ווארט דרך חירות, דרך חירות איז א דין אין הנהגה. אלא מאי וועסטו זאגן בשעת דו לייגסט דאס זאל זיין דרך חירות. לאו דווקא. און אז דו האסט נישט געמאכט דאס בדרך חירות, און ס'ליגט, און דו האסט נישט אינזינען געהאט בדרך חירות, ביסטו יוצא געווען, ס'איז זכר לחירות. דאס איז איין זאך. א צווייטע זאך אביסל מער לומדישער. ס'איז פאראנען אין יעדער מצוה איז פאראנען די מצוה וואס דו טוסט, וואס דו דארפסט טון, און די מצוה וואס ס'דארף זיין. איך געבן צוויי דוגמאות. איין דוגמא, חג הסוכות תעשה לך, שטייט אין ירושלמי. אז מען דארף מאכן א ברכה בשם ומלכות על עשיית סוכה, תעשה, תעשה. אין בבלי, ניין. א וואס טוט מען מיטן תעשה? דער בבלי גייט מיט א שיטה אז א מצוה וואס האט א המשך מיט א סיום, מאכסטו די ברכה, סיי די עצם ברכה סיי דער שהחיינו, מאכסטו אויפן גמר. ס'איז עפעס א ענין פון בויען סוכות? אז איינער וועט מאכן סוכות און מ'וועט נישט זיצן דעם האט עס א ענין? ס'האט נישט קיין ענין. דאס איז געמאכט געווארן א אמצעי כדי דו זאלסט קענען זיצן. אויב דאס איז נישט מער ווי א אמצעי, מאכסטו די ברכה ביי דעם עיקר המצוה, ביי דעם ביי דעם ביי דעם ביי דעם ביי דעם ביי דעם ישיבה, ישיבה בסוכה. איין דוגמא. צווייטע דוגמא איז בויען דעם בית המקדש. מעג מען בויען שבת? ניין. טאר נישט בויען שבת. ווייל די מצוה פון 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 מקדש איז נישט בויען. דער ועשו לי מקדש איז נישט אזוי ווי אזוי ווי אין תעשה לך אויפן סוכות. די מצוה פון משכן איז אז ס'זאל זיין. אדער ווי דער רמב"ם זאגט צוליב קרבנות, אדער ווי דער רמב"ן זאגט צוליב השראת השכינה. אז די מצוה איז נישט טון, די מצוה איז זיין, ווי קען עס דוחה זיין שבת? אז התורה זאגט ביום השמיני ימול דארפסט טון, און תורה זאגט אז שבת דארפסטו היטן, האסט א התנגשות פון צוויי מאל טון. זאגט ניין, מילא איז דוחה שבת. אבער אויב איינער זאגט טון און איינער זאגט זיין, איז נישט דוחה. יעצט איך וועל פרעגן א פראקטישע שאלה. וואס וועט זיין בפרט אין חוץ לארץ איז דאס זייער רגיל. נאכאמאל נאכאמאל, וואס איז אנדערש מילה פון בית המקדש? אז א קינד וואס ווערט געבוירן גע'מל'ט וועט מען זאגן וויבאלד האט נישט געטון די מילה פעלט אין די. וואס אין דעם אין דעם. ס'פעלט אין די מצוות מילה זיינע? איך מיין ס'פעלט אין זיין זיין זיין. ער דארף זיין ער דארף זיין גע'מל'ט. נו אויב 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 ער איז א מוהל. געבוירן א מוהל פעלט טאקע אין זיין אין זיין אין זיין אין זיין. אין די הקז וואס מ'מאכט הקזת דם. וואס איז די שאלה? וואס איז די שאלה? א גע'מל'טער איז ער. אבער וויבאלד אז ס'דארף זיין א מעשה פון די מענטשן, דארף מען מאכן הקזה. דאס קענסטו מאכן שבת. ווייל דאס איז ווייל דאס איז א חלק ס'איז א חלק אין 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 די מעשה. איך האב דאס גאר ווי וועט זיין אז אויפן טיש און אוועק לייגן מיט די שיינע כלים די גויטע די גויטע וועט עס אוועק לייגן נו פעלט דאס פעלט דאס לנוי דער לייגן די כלים איז א דין אין טון צו א דין אין זיין ס'דארף זיין לנוי דאס איז זכר לחירות אז א דין אין טון איז כל מעשה לילה זה צריך להיות דרך חירות, אז דו מאכסט א מעשה דארף זיין דרך חירות, אבער אויב דו דארפסט נישט מאכן קיין מעשה, דו דארפסט אז ס'זאל זיין להיות, נישט לעשות, ס'דארף זיין. וואס? כ'ווייס נישט, כ'ווייס ווי וועט זיין אז איינער וועט מאכן א סוכה מיט נישט זיצן דארטן, האט ער גארנישט געטון. ס'איז א צווייטע זאך ווען מ'וועט זיצן דארטן, יעמאלט ווערט דאס מצורף. ניין, ווייל יעמאלט ווערט מצורף דער אמצעי מיט די מטרה. אבער אויב ס'איז דא נאר א אמצעי, אויב ס'איז נאר געמאכט די סוכה, וואס האסטו פון דעם? אפילו נאך אין ירושלמי, אויב ס'איז נישט געווען קיין ישיבה, וואס האסטו געטון דא? און ממילא איז דאס זייער קלאר, דער אלטער רבי איז גערעכט, דערפאר אין אלע צען ערטער זאגט ער דרך חירות, אבער אוואו די מצוה איז נישט טון נאר זיין, דארט איז שייך זכר לחירות, אין א מעשה פון גברא איז שייך טון איז שייך איז שייך דרך חירות, אין זיין איז נישט שייך קיין דרך חירות, אז די גויטע וועט עס אוועק לייגן איז וואס? מעשים בכל יום מחוץ לארץ וואס מ'האט עוזרות גויטעס, אוועקלייגן אויפן טיש די כלים, בסדר נו וואס? מילא איז דער אלטער רבי גערעכט, איי ער איז גערעכט געגן רבי חיים און געגן דעם גר"א, בסדר, אבער דאס איז דער מציאות. דאס איז דאס איז דער חלק. יעצט ווי לערנט זיך אפ דער ענין פון פון חירות אין תורת החסידות? די ערשטע שאלה אנהויבן מיט א פשוטע שאלה. אידן זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, דארף מען נישט האבן קיין בעסערע דרך חירות ווי דאס. פריערט איז געווען אין כל עבד יכול לצאת משם. און מ'איז ארויס. נו, אויס אויס עבד. נו, א חירות. אבער וואס ווערט ווייטער? בהוציאך את העם תעבדון את האלוקים על ההר הזה. תעבדון, ווייטער א עבד. און וואס האסטו דא אויפגעטון? פריערט א עבד און שפעטער א עבד, האסט נאר געביטן א אדון. פריערט איז געווען דער אדון א גוי, און להבדיל איצטער איז דער איז דער אדון איז דער אייבערשטער. אבער דו ביסט געבליבן עבד. נאכמער, עבד איז נישט נאר וואס דו ביסט נישט קיין מ'פייניגט דיר אדער דו האסט עבדות נאר. חירות מיינט נישט נאר דער היפך פון עבדות. א טיש איז א טיש נישט נאר ווייל ס'איז נישט קיין באנק. א טיש איז אויך נישט קיין וואנט. אין שפראך פון חסידות הייסט עס די השגת החיוב מיט השגת השלילה. אז דו זאגסט אז דער אז דער טיש איז נישט קיין באנק, האסטו מיר נישט געזאגט וואס דער טיש איז יא, האסט מיר געזאגט וואס דער טיש איז נישט. דאס איז השגת השלילה. אז דו ווילסט חירות, אז דו זאגסט חירות הייסט נישט עבדות, האסטו מיר נישט געזאגט וואס חירות איז. האסט נאר געזאגט וואס דאס איז נישט. דאס איז נישט עבדות. איז וואס איז דאס חירות? איז חירות און חיוב איז אן אנדער זאך אינגאנצן. א בן ח אינגאנצן אן אנדער זאך. דער מהרל זעט אויס האט אים געשטערט די קשיא, און דער מהרל זאגט, ווייל די רבי זאל פרעגן נאך א קשיא, וואס איז דער גאנצער טומל מיט חירות? מילא אידן וואלטן געבארן געווארן עבדים, פלוצלינג זענען זיי געווארן בני חורין. אידן זענען געווען בני חורין פריער תיכף. אידן אברהם יצחק יעקב און די אלע שבטים זענען געווען זענען געווען בני חורין. דער זיין אין מצרים איז געווען א צייטווייליגע זאך, גם גר יהיה זרעך. אז זיי זענען ארויסגעגאנגען איז נישט נתחדש געווארן דא קיין זאך, ס'איז געווארן השיבנו כבראשונה. וואס איז דער אויפטו? זאגט דער מהרל, פריער זאגט ער זענען זיי געווען, ס'האט זיי געפעלט, זיי זענען נישט געווען קיין עבדים, אבער מיט דעם יציאת מצרים איז זענען זיי געווארן בני חורין בעצם, נישט נאר בני חורין בתואר, דער וואס ווייסט א חילוק פון שם התואר ושם העצם, זיי זענען געווארן אין נשמה בעצם בני חורין. דא דארף מען האבן א ביאור. דער פשט אזוי, בשעת, איך דארף אפשר צולייגן נאך א קשיא. אין שביעי של פסח, מארגן ביינאכט, שטייט אויף דעם אין קבלה, עס ברענגט זיך אין חסידות, אז דאס איז לידת הנשמות. לידת הנשמות. שטעלט זיך די שאלה רבונו של עולם, און פאר שביעי של פסח האבן אידן נישט געהאט קיין נשמות? אברהם יצחק ויעקב די שבטים די בני השבטים האבן נישט געהאט קיין נשמות? נפש אלוקית? וואס איז לידת הנשמות? וואס איז דאס? דער פשט איז אזוי. אמת אין יחזקאל שטייט אז דער יציאת מצרים און בפרט אין קריעת ים סוף זאגט יחזקאל הנביא ומולדותיך ביום הולדת אותך יציאת מצרים און קריעת ים סוף איז מולדותיך ביום הולדת אותך דאס איז דער לידה פון עם ישראל. דא איז דא צוויי מושגים לדיוק, לידת עם ישראל און לידת הנשמות. לידת עם ישראל איז אין נגלה, לידת הנשמות אין כתבי אריזל דאס איז א דבר נוסף אין לידת עם ישראל. לאמיר נעמען איין חלק פריער, לידת הנשמות. בשעת ס'איז געווען קריעת ים סוף איז דאך נישט נאר וואס איז געשפאלטן געווארן דער וואסער אין ים סוף, אפילו אין די גלאז וואסער וואס איז געווען אין קיך האט זיך געשפאלטן, כל מימות שבעולם האט זיך געשפאלטן. וואס וועגן וואס האט עס געדארפט זיין? נאכמערער, וואס האט דער אייבישטער געדארפט פראווען די גאנצע פלא פון נגוף למצרים ורפוא לישראל מיט קריעת ים סוף? כדי צו זיין נגוף למצרים ורפוא לישראל, פרעגט דער רבי מהרש אין איינע פון די מאמרים א קשיא אן א תירוץ, ס'איז נישטא קיין המשך פון די מאמר, נאר א חלק, פרעגט ער וואס איז דער זעלבער אייבישטער וואס קען שפאלטן א ים אויף צוויי, קען מאכן אז אידן זאלן גיין אויפן וואסער, און אזוי ווי דו גייסט אזוי ווי דו גייסט אויף ערד וועסטו גיין אויף וואסער, די מצרים וועלן עס וועלן טון די זעלבע זאך און זיי זאלן דערטרינקען. וואס דארף מען דווקא א שיינע קשיא? הא? א מהרש. קושיא מאוד מקורית. און נעמען אז וואסער זאל בלייבן שטיין דאס איז נארמאל? וואסער שטייט נישט. נצבו כמונד, אבער וואס זענען זיי געווען? נוזלים. ווי שטייט אין תהילים, ווי דוד המלך שטעלט עס פאר, ויצב מים כמו נד, אזוי ווי א נד די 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 וואס רינט רינט אפ פון פון ארזב ווערט פארפרוירן רופט מען עס א נד, איז אזוי ווי א נד, ווייל ס'איז נישט געווען ס'איז נישט געווען קרח, אין קריעת ים סוף איז נישט געווען די צוויי זייטן קרח, געווען וואסער, נצבו כמו נד, אבער וואס זענען זיי געווען? נוזלים. ניין, נישט שטייט נישט דער לשון קיין קיין פלאץ, כפות תהומות בלב ים, די תהומות איז געווען, ווייל נארמאל אז דו נעמסט צו וואסער דארפסטו גיין אין בלאטע, ויעברו בתוך הים ביבשה, ווי ווערט יבשה פלוצלינג? איז איז אדער די אדער ס'איז געווען א קרח און דער קרח איז געווען אזוי טרוקן אזוי ווי יבשה, אדער כפשוטו בתוך הים ביבשה. נו אזא אייבערשטער וואס קען מאכן אזעלכע זאכן, קען מאכן אידן גיין אויפן וואסער, די מצרים גיין און ווערן דערטרונקען. ווי פארענטפערט מען אזא קשיא? נישטא קיין תירוץ דא. לכאורה דער פשט אזוי. ביי בקיעת ים סוף, די זעלבע זאך שטייט ביי מתן תורה, בקע להם שבעה רקיעים והראה להם שאינו אלא אחד. ווי לערנט א איד אט דעם מאמר חזל אן לערנענדיג חסידות? דארף מען עס אביסעלע מגשם זיין דאס בעסער פארשטיין. ווי דער גרויסער אייבערשטער נעמט א גרויסע שערל און ער שערט אפ די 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 רקיעים און ער באווייזט ער משכנע אז ס'באהאלט זיך נישט דארטן אין א ווינקל א אייבערשטער. רבונו של עולם אזא אזא גאט וואס דא אין א ווינקל האט ער א גאט וואס האט אים געמאכט. ס'קען נישט זיין קיין גאט וואס ער איז באגרעניצט אין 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 פלאץ און אין זמן ווייל יעדער פארוואס איז דער סטענדער קאנטיג מלבן ווייל אזוי אזוי האט עס געמאכט דער און דער. פארוואס דאס איז קיילעכיג? ווייל דער האט יעדער יעדער זאך וואס דו זעסט בהגבלה ווייסטו ווער איינער האט עס מגביל געווען, כל מוגבל יש לו מגביל. וואס דען דארף מען נעמען א שערל און ווייזן עס באהאלט זיך נישט א גאט דארטן? בשעת מען לערנט חסידות איז אינגאנצן אנדער פשט. וואס איז דער ענין פון פון וואס איז דער ענין פון א ים? ים איז עלמא דאתכסיא. יבשה איז עלמא דאתגליא. חזל זאגן כל מה שיש ביבשה יש בים. אגב, חזל זאגן אויכעט וואס איז נישטא. חוץ מן החולדה. עד היום הזה האט מען נאכנישט געטראפן קיין חולדה. און חזל זענען האבן נישט געלערנט קיין זאאלאגיע. חזל האבן געוואוסט עיני העדה, זיי האבן געוואוסט וואס איז יא דא און וואס איז נישטא. איז אויב אלץ איז דא, קוקסט אויפן וואסער זעסטו נישט קיין איין זאך. כיסוי. אין יבשה איז אלץ גלוי. בשעת ס'איז געווען קריעת ים סוף האט זיך געשפאלטן דער כיסוי. איז די זעלבע זאך בקע להם שיר רקיעים, אזוי ווי ס'איז געווען בקיעת ים סוף איז געווען בקיעת רקיעים. די בקיעת רקיעים ס'איז ארויסגעגאנגען דער העלם והסתר, אז ס'גייט אראפ דער העלם והסתר במילא זעט מען שאינו אלא אחד. דאס איז דער פשט אז ביי מתן תורה ווי פון אלע זייטן האט מען געהערט אנכי השם אלקיך, אז מען לערנט נישט קיין חסידות, ווי לערנט מען אזא זאך? דאס איז געווען לתפארת המעמד, שופרות, א רעש, פייער, עשן, עס ברענט, עס פלאקערט, עס רעש'ט זיך, צוזאמען פון דעם פון אלע זייטן הערט מען אנכי. קומט חסידות און זאגט ניין, נישט דאס דער פשט. והראה להם שטייט דער ענין פון וואס פון ארבע רוחות האט מען געהערט אנכי, איז ווייל בקע להם שבעה רקיעים, דער אייבישטער האט צוגענומען דעם הסתר, האט אלעס געשריגן אנכי, ווייל אמת השם לעולם. דער אמת פון וועלט איז אז אינו אלא אחד. איז אין מתן תורה, פרעג א מענטשן וואס איז געווען אין מתן תורה? איז א פשוט'ער מענטש זאגט וואס הייסט ס'איז נתגלה געווארן אז דער אייבערשטער אויף די וועלט, אויף דעם דארף מתן תורה? יעדער קינד קען דאס פארשטיין אז יש מנהיג לבירה. מתן תורה איז נישט געווען נאר דאס, מתן תורה איז געווען אז מ'האט געהערט אלוקות, מ'האט משיג געווען אלוקות, מ'האט דערהערט די אחדות אלוקות, מ'האט דערהערט דער ענין פון די גרעסטער ענין פון יחודא ביז יחודא עילאה. דאס איז געווען דער אז דאס איז נתגלה געווארן, שרייט אלעס אנכי, התהוות הגשמיות מעצמות, איז אלעס אנכי. איז במילא די בקיעה דאס איז געווען א מציאות פון שפאלטן, דערפאר דער ענין ווען דער אייבישטער דארט גייט דא פראווען ניסים, קען ער עס מאכן אויך מיט דעם וואס מען גייט אויפן וואסער. אבער דא איז א אנדער ווארט אינגאנצן, דא איז א סדר פון שפאלטן דעם דעם העלם והסתר, דערפאר האט עס געדארפט זיין דווקא דורך דווקא דורך אזא אופן. א דבר נוסף, אין קבלה און די זעלבע זאך אין חסידות, איז ווייסט מען אז וואס איז דער חילוק פון עיבור ביז לידה? לידה איז דער זעלבער ולד וואס איז געווען בבטן האם גייט ארויס אויף די וועלט. אין הגדרה, עיבור איז א יצירה חדשה, לידה איז נישט קיין יצירה חדשה. ס'איז דער זעלבער מענטש על כל איבריו וגידיו וואס ער איז געווען פריערט באהאלטן אדער כרסה בין שיניה איז ארויסגעקומען בגילוי. ס'איז נישט מער ווי א גילוי. דער ענין, פרעגט א קשיא פריערט, אז אויב שביעי של פסח בקיעת ים סוף איז געווען לידת הנשמות, פריערט האבן זיי נישט געהאט קיין נשמות? אלע האבן געהאט נשמות, אברהם אברהם יצחק יעקב, שבטים, בני השבטים, דאס איז געווען אלעס דער ענין פון פאר מתן תורה, איז ביי די שבטים על כל פנים איז געווען בחינת עיבור. ס'האט געפעלט די בקיעה מיט דעם קריעת ים סוף און מיטן מתן תורה איז געווארן א מציאות פון התגלות, פונקט ווי נתגלה ואינו אלא אחד, דער רמב"ם בכלל איז געווען א גרויסער חסיד פון אונקלוס, גרויסער חסיד, מורה נבוכים האלט ער אין איין ברענגען, זאגט ער אונקלוס איז א מתרגם, וירד משה. זאגט דער תרגום ונחת, נחיתה אין עברית איז איז ירידה, וירד ה' על הר סיני, זאגט דער תרגום ואתגלי, נו זאגט ער דאס דאס איז תרגום? דאס איז דער גרעסטער פירוש, וואס איז שייך ביים אייבערשטן ירידה? די התגלות דאס הייסט א ירידה. איז במילא וויבאלד ס'איז געווען אט די התגלות, איז במילא איז פארשטאנדיג איז דער לידת הנשמה איז געווען די התגלות הנשמה, ס'האט זיך דערהערט ביי די נשמה עד כדי כך, וואס דאס איז נאר א סמל ווייל יענע איז נישט געווען קיין איד, ראתה שפחה על הים, שפחה פשטות איז נישט איז נישט קיין איד, סיידן מיר זאגן אז דאס איז יא א איד איז געווען א שפחה, אבער פשטות ראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, א פשוטע שפחה האט געזען אין השגה און אין ראיה מער ווי מגדולי הנביאים יחזקאל בן בוזי, ווייל ס'איז געווען איינמאל א פקיעה, אזוי ווי ס'איז געווען די הקדמה איז געווען קריעת ים סוף, און אזוי ווי דער סיום איז געווען מתן תורה, איז געווען וירד איז געווען ואתגלי, איז במילא איז געווען אז ס'איז געווען התגלות איז ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. דערפאר איז דאס לידה, און דערפאר איז דאס נישט קיין חידוש, קען טאקע זיין אז ביז יעצט האבן זיי געהאט נשמות, אבער ס'זאל זיך דערהערן אין זיי אזא מציאות, דאס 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 איז דער ענין פון יציאת מצרים בכלל, און פקיעת ים סוף מתן תורה בפרט. דאס קען געבן א ביאור וואס האט זיך אויפגעטון מיט די יציאת מצרים און מיט דעם תעבדון את האלקים על ההר הזה, אזוי ווי דער מהרל זאגט אז דורך דעם זענען אידן געווארן בעצם בני חורין, וואס לכאורה דאס איז דער אמת'ער בן חורין אז ער שפירט ער שפירט זיין שורש ומקור. עפעס דאך א מאדנע זאך, די וועלט פרעגט דאס, יא די וועלט פרעגט אויף חבד אנדערע סארטן שאלות, אבער ווען זיי ווייסן וואלטן זיי עס געפרעגט אויפן זוהר. אין זוהר שטייט אזוי, מאן פני שלש פעמים בשנה יראה כל זכורך, עליית הרגל, מאן פני האדון השם אלוקי ישראל, דא ר' שמעון בן יוחאי. ווען ס'שטייט נישט אין זוהר וואלט מען געמעגט דאס זאגן? נישט געטארט דאס זאגן. ר' שמעון בן יוחאי האט געהאט, ער איז געווען א ילוד אשה, ער האט געהאט א מאמע, ער האט געהאט א טאטן, אבער השם אלוקי ישראל אני מאמין שאין לו גוף ואין לו דמות הגוף, ווי זאגט מען אזעלכע ווערטער? מאן פני האדון השם אלוקי ישראל דא רשב"י? איז די וואס זיי פרעגן וואס זיי פרעגן אויף עצמות אין סוף וכו' וכו', ווען זיי ווייסן זוהר וואלטן זיי געפרעגט אויף רשב"י, ווי שרייבסטו אזא זאך? אדער וואלט געלערנט ירושלמי, שטייט דארטן ער פרעגט אים אוואו גייסטו, זאגט ער ער גייט רבי יוסי מיט דעם אנקיסרין, ער גייט מקבל זיין פני השכינה, פני השכינה איז אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, רבי יוסי דעם אנקיסרין אדער דער אנדערער וואס איז געגאנגען, דאס איז א בשר ודם. לאמיר גיין פארן זוהר און פארן ירושלמי. ויקרא לו קל אלוקי ישראל. דער אייבישטער האט אנגערופן יעקב'ן קל. איצטער קען מען פרעגן א קשיא אויפן אייבערשטן אליין, נישט נאר אויף רשב"י. ווי דו רבונו של עולם ווי רופסטו א בשר ודם, יעקב האט געהאט א טאטן יצחק מיט א מאמע רבקה, וואס איז דאס? ויקרא לו קל? די פשט איז אזוי. ס'איז דא א משנה אין טהרות, רבי שמעון בן גמליאל זאגט אז ווי וועט זיין אז א מענטש טובל'ט זיך אין א מקווה, וואס אין מקווה איז דא 35 סאה וואסער און פינף סאה פיש, א כשר'ע מקווה, פארוואס? ווייל וויבאלד אז די פיש איז בריאתו מן המים איז דאס אזוי ווי וואסער, די הלכה בלייבט נישט, אבער אינו של דג בלייבט יא די הלכה. לאמיר נעמען דעם פרינציפ, וואס האט געהאלטן רבי שמעון בן גמליאל? א מקווה דארף האבן פערציג סאה וואסער, וואסער, נישט קיין פלייש, נישט קיין פיש. וואס איז זיין הוה אמינא? זעט מען פון דא אויף רבי שמעון גמליאל אז דא איז דא צוויי בחינות, דא איז דא אין מציאות און ס'איז דא אין הלכה. כ'וועל געבן א דוגמא. זאגט א ווערטל אז אריינגעקומען אמאל איינער א ישיבה בחור אין ישיבה און ער זאגט ער פארשטייט נישט זאגט ער ער האט געהאט א מאדנע זאך ער האט א גרויסע סתירה שטייט דאך אז כל פחות משלושה איז כלבוד דמי אז דו מאכסט א וואנט פון א סוכה א סוכה און פון וואו ס'ענדיגט זיך די וואנט ביזן דר'ערד איז דא דריי טפחים. ווינציגער ווי דריי טפחים עפעס, איז דאס אזוי ווי די וואנט איז ארויפגעגאנגען ביז אונטן. זאגט ער, אויב דאס איז כלבוד דמי, ווי איז אריינגעגאנגען די קאץ? אז איז דאך כל פחות משלושה כלבוד דמי. וואס איז דא געלעכטער געלעכטער פשוט? ס'איז צוויי זאכן, אין מציאות און אין הלכה. אין מציאות איז דאס א לאך. אין דין ווערט עס אזוי ווי א וואנט, אזוי ווי גוד אסיק, אזוי ווי גוד אחית, הלכה'דיג איז דאס א וואנט. דער דער ראגאטשאווער ניצט זיך אמאל אזוי, אז ס'איז דא זאגט ער א מציאות בעולם, און ס'איז דא א מציאות דינית. דאס איז א מציאות אין דין, נישט א מציאות אין גשם. ר' שמעון גמליאל זאגט אזוי, וועגן וואס רעדסטו איצטער? דו רעדסט צו ס'איז דא דא פערציג סאה וואסער? ניין, נישטא קיין פערציג סאה וואסער. דו ווילסט וויסן צו אין הלכה הייסט עס א מקווה? יא. אין מציאות ניין, אין הלכה יא. אין הלכה וויבאלד אז ס'איז בריאתו מן המים איז דאס וואסער. מאן פני האדון השם אלוקי ישראל דא רשב"י? רשב"י איז א בשר ודם אין מציאות, אין בחינה, אין ענין, איז דער והיתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים, ער איז געווען אזוי צוגעבונדן, אזוי איינגעשלונגען אין זיין שורש ומקור, אז ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום, איז לדבקה בו ווערט א מציאות פון א אז דו ביסט דבוק אין א צדיק און ער אליין אוודאי, ממילא איז נישט קיין סתירה, מצד אחד איז רשב"י א בשר ודם, און מצד שני אין בחינה איז ער ממש א ענין פון אויס. מוסיף זיין נאך א נקודה צו זיין נאך בעסער פארשטאנדיג, אז מען קוקט זיך איין עשרה מאמרות שטייט ויאמר ויהי ויאמר ויהי ויאמר אלקים תוצא הארץ נפש חיה, די ערד זאל ארויסגעבן נפש חיה, ויהי כן, לאמיר עס זאגן פראקטיש, דער אייבישטער האט געזאגט אז די ערד זאל ארויסגעבן אזוי ווי א פאבריק, יעדער איינער איז געווען אין א דרוק מאשין, א דרוק מאשין זעט מען ווי ס'האלט אין איין ארויסגעבן בלעטער בלעטער נאכאנאנד בלעטער וואס דרוקט זיך, אזוי איז די ארץ האט ארויסגעגעבן לייבעלעך, בערעלעך, קעצעלעך, אט אזוי, תוצא הארץ זאל ארויסגעבן, ויהי כן, ויאמר אלקים ישרצו המים נפש חיה, די וואסער איז ווייטער געווען א פאבריק, האט אנגעהויבן ארויסגעבן די וואסער אלע סארטן ברואים חוץ מן החולדה, אלעס, אבער וואס איז די חילוק פון די צוויי? א חילוק בין יום ללילה. די ברואי היבשה נעמען זיך פון די ערד, דאס איז דער מקור זייערער, אבער זיי קענען נישט זיין אין זייער מקור, אויב זיי זאלן זיין אין זייער מקור איז וועלן זיי נישט קענען לעבן, אפילו די לחם שטייט אין פסוק ארץ ממנה יצא לחם, המוציא לחם מן הארץ, מען נעמט עס ארויס, מען קען נישט זיין אין מקור. אבער ברואי הים קענען נישט זיין אינדרויסן פון מקור, אזוי ווי רבי עקיבא מיט דעם משל פון דעם שועל אם במקום חיותנו כך, איז נישט נאר וואס די ברואי הים דארפן זיין בשכנות צו דעם מקור, נישט נאר וואס זיי דארפן זיין קשורים אל המקור, נאכמערער זיי דארפן זיין בלועים צרורים בצרור החיים. זיי דארפן זיין דורכגענומען און איינגעשלונגען אין זייער שורש ומקור, עד כדי כך אז אין הלכה ווערט דאס וואסער יענעמאל נישט נאר אז קשור, דאס איז זיין מהות, זיין מהות איז וואסער. איז ממילא זייער פארשטאנדיג דער ענין, און נאך מער איז פארשטאנדיג אין זוהר, עס ברענגט זיך אראפ אין חסידות, ווערן אנגערופן נשמות ווערן אנגערופן נוני ימא, דגים שבים, דגים שבים, דאס איז די נקודה, א נשמה איז דער גאנצער חיות אירער אז זי איז קשור צום שורש ומקור. און מיר געבן א דוגמא, און דאס על פי היסוד פון דעם רבי'ן אין א בריוו, ס'איז דא חירות איז דא אין דצח"מ, אין דומם צומח חי מדבר, לאמיר נעמען צומח, וואס גיט דעם חירות פון א צומח? אז ער האט וואסער, ער האט לופט, און ער האט גוטע ערד, יענע מאל איז ער משוחרר, ער וואקסט שיין, ברייט, צווייגן, פירות, שיינע קאלירן, ער מוז האבן די דריי תנאים, דאס גיט אים דעם חירות. וואס גיט דעם חירות דעם בעל חי? וואסער, לופט, ערד, דאס איז א, איז ער אין א בית סוהר, איז ער אין א דזשעיל, ער מוז, אוודאי דארף ער וואסער, אוודאי דארף ער ערד, אוודאי דארף ער לופט, אבער דאס איז נישט גענוג פאר אים, ער דארף האבן פרייהייט. ער זאל קענען שפרינגען, טאנצן, לויפן, דאס איז זיין חירות. וואס איז א מדבר? וואסער, ערד, לופט, טאנצן, לויפן, דאס איז א מדבר? מדבר איז א, דער יתרון פון א מדבר אויף בעלי חיים איז שכל, א בן תרבות, בשעת ער שפירט די הנאה פון פון א אדם בן תרבות, שכל, חכמה, דאס שפירט ער זיך די גרעסטע מלך העולם, מען זעט אפילו ביי חכמי אומות העולם אפילו גוים האבן מוותר געווען אויף תאוות עולם הזה און געגאנגען אין וועלדער כדי זיי זאלן קענען זיין שקוע אין די חכמות ווייל דאס איז זייער לעבן, דאס איז געווען זייער לעבן, ווי דער אלטער רבי איז דאס מסביר אין תורה אור. אין פרשת תולדות די גאנצן ביאור פון רבי יוסי בן קיסמא אין עבודה זרה דף י"ח, כלום מעשה בא לידך, ס'איז א מורא'דיגער א מורא'דיגער אלטער רבי, ער איז מסביר דארטן די חילוק פון מרה לבנה מיט מרה שחורה, ס'איז מורא'דיג. איז דאס איז דער פשט אז ער ווערט. ער ווערט אזא מציאות, דאס איז דער אמת'ער, דאס איז דער אמת'ע מסירת חירות, בשעת א מענטש ווערט, פרעג דעם פיש, קום ארויס וואס איז? ניין זאגט ער, דער גרעסטע חירות איז ווען ער איז ווען ער איז אין וואסער, איז אין דצח"מ האבן מיר געזען, ס'איז דא אבער א פינפטע זאך, ס'איז דא א נשמה, דער חירות פון א נשמה איז נישט נאר א בן תרבות. דער חירות פון א נשמה בשעת איז זי שפירט איר שורש ומקור, דארטן שפירט זי זיך גוט. ווי די מעשה פון אלטן רעבן, וואס דער אלטער רבי האט געזאגט בשעת ער צוריק געקומען דעם צווייטן מאל איז זיין שוויגער האט אים האט געזען אז ער האט געגרייזט אויף זיין שוויגער מיטן שווער האבן אים שטארק גערודפ'ט. ער איז געווען א יונגערמאן, צווייטן מאל איז ער געווען ביי די צוואנציג יאר. קיצור זיי האבן אבער געזען אז ער קומט מיט א גאנצע קבוצה פון תלמידים אזוי על דרך ווי רבי עקיבא האט זיי געזאגט, דער שווער האט שוין נישט געלעבט, האט זיי אים געזאגט, געווען א גבירנטע, האט זיי געזאגט זיי אין וויטעפסק זאלט איר מאכן א בנין מיט א ישיבה מיט אלעס זאל דארטן זיין, און האט אים געבעטן אנטשולדיגן אויף די יארן וואס זי האט אים געמאטערט, האט דער אלטער רבי געענטפערט א מורא'דיגע קלוגע תשובה, בשעת א מענטש געפינט זיך בבטן האם אלס א עובר, האט ער א גרויסע ראש ישיבה וואס ער לערנט אים כל התורה כולה, א מלאך נר דלוק על ראשו, א גן עדן, ממש א גן עדן, נאכדעם גייט ער ארויס, זאגט ער צו איר אז דער עובר וואס ער געווען אין מאמע'ס בויך ווי גוט ס'איז געווען, אבער בשעת ער גייט ארויס איז צוריק אין מאמע'ס בויך קען מען שוין נישט, ווייל דער אינגל איז שוין צו גרויס און דער פלאץ איז שוין צו קליין. א מורא'דיגע א מורא'דיגע תשובה פון אלטן רעבן. ס'איז געווען א זייער פיין, ער האט דאך געהאט נדוניה ביי זיי, ער האט געהאט קעסט ביי זיי, ס'איז געווען א גן עדן, פיין. אבער צוריק אין מאמע'ס בויך קען מען שוין נישט אריינגיין, ווייל דער אינגל איז שוין צו גרויס און דער פלאץ איז שוין צו קליין. דאס איז דער פשט, בשעת א מענטש שפירט זיין שורש ומקור, והיתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים, שפירט ער זיך ממש א בן חורין, און דאס איז דאך בן חורין אין חיוב, נישט נאר אין שלילה, נישט נאר נישט קיין עבד, נאר ממש אין חיוב, וויבאלד אז מיר געפינען זיך אין חודש ניסן, חודש ניסן איז דאך דער חודש הגאולה, שוין באלד 2000 יאר וואס האלטן, מיר האלטן אין איין זאגן אז משיח וועט אמאל קומען, מ'איז שוין פארמאטערט פון זאגן אזויפיל, מיר ווילן, מיר ווייסן נאך אז ס'וועט דאך זיין אמאל, מיר ווילן עס שוין זען, מיר ווילן שוין זאגן אז מיר האבן זוכה געווען ווי דאס איז געווארן, נישט נאר וואס ס'וועט זיין, ווייטער שיבנה, אבער שיבנה, איז די גרעסטע ברכה איז אז בנה ביתך כבתחילה בהווה בנה ביתך, מיר זאלן קענען זען און שפירן און זאגן נישט אז שיבנה, נאר שוין בנה ביתך כבתחילה וכונן מקדשך על מכונו, און דאס זאל זיין במהרה בימינו נאך אין דעם חודש ניסן, אמן כן יהי רצון. אמן.